Pochwała wieku dojrzałego. Marzę często o tym wieku, Gdy zwierzę ginie w człowieku, Gdy już żadna z ziemskich huci Władzy ducha nie ukróci. Jak to musi być przyjemnie? Nic poza mną, wszystko we mnie. Zmysłów swoich gęstą pianę Zbierasz sobie jak śmietanę I rzucasz, czy to nie prościej, Na ekran nieskończoności. Oczyszczony duch ulata W harmonijne kręgi świata. Dokoła człowiek spogląda, nic nie pragnie, nic nie żąda. W ciągłej ekstazie na jawie, żyje się za bezcen prawie. A czas? Tu dopiero zyski. Żaden ciała popęd niski, roboczego dnia nie kurczy. Nie zawadza w pracy twórczej. Spokoju, mocą tajemną, nie wygania cię w noc ciemną. Gdzież tam, z niebiańskim spokojem, siedzisz przy biureczku swojem. Huczy dymi samowarek. Ty równiutko jak zegarek, Zawsze z jednaką ochotą Nizasz myśli nitkę złotą. Uprawiasz swój interesik Pogodnie jak drugi esik. Od czasu ducha narodzin Dzień podwoił liczbę godzin. A cóż dopiero w podróży? Żadna chwila się nie dłuży. Ląd czy morze, ty bez przerwy Zawsze masz spokojne nerwy. Nie zachodzisz nigdy w głowę Jak blisko miasto portowe. Nie stajesz calutki w pąsie przy podejrzanym anonsie. Bez żadnej myśli ubocznej, jak prosty świadek naoczny, badasz sobie obce kraje, zwyczaje i obyczaje. Oglądasz domy, ulice, zwiedzasz śliczne okolice. Bez kłopotów, bez przykrości, bez dwuznacznych znajomości. Nie zrozumie ta dzicz młoda, co to za wściekła wygoda. Cóż to za przesąd zaiste, ba, Urągowisko czyste, ta niby prawda utarta, że tylko młodość coś warta. Przypomnij sobie, człowieku, i czym ty byłeś w tym wieku. Ot pędziwiatr, dureń młody, ślepe narzędzie przyrody. Wszędzie gotowe po trosze wściubić te swoje trzy grosze. W szaleństwie gorszy od zwierząt, Wprost już nie człowiek, lecz przyrząd. I co taki wie o świecie, o życiu? Czy o kobiecie? Czy w tym pustym ubie się mieści, co znaczy powab niewieści? Ta harmonia niesłychana, po to od Boga jej dana, by iść przez świat niby święta, uwielbiana i nietknięta, obca wszelkim ziemskim szałom wieść ludzkość ku ideałom. Czy taki młoko czuje? Czy zrozumie, uszanuje? On. Co żyje jedną chętką, dużo, byle jak i prędko. Inna rzecz, gdy już w nas cudnie, nieczystość wszelka wychłudnie. Wówczas ach, wówczas dopiero, wraz z tą najpiękniejszą erą. Wielu z Panów mi to przyzna, żyć rozpoczyna mężczyzna. Gdy płci swojej niewolnika zmienia się w Pana w zwierzchnika, gdy wolny od grubszych robót, duch, Zażywa pełni swobód. Czy zrozumie młoda głowa, co to na przykład rozmowa? Gdy dwie płcie, zgoła odmienne, wymieniają myśli cenne. Słowo z słowem igra, skrzy się, fruwa jak piłka w tenisie. Czasem leciutko dotyka misternego dwuznacznika. To paradoksem się mieni, to liczko wstydem spłomieni. Któż mistrzem w takiej rozmowie? Tylko dojrzali panowie. A młody? Głupie to płochę, tylko pobrudzi pończochę. Bąka coś, pożal się Boże, to znów kwaśny, nie w humorze. Jedna myśl go ściga wszędzie. Będzie z tego czy nie będzie. Nigdym pojąć nie był w stanie, jak to może bawić Panie? Słowem nie przesadzę wcale w podróży czy w kryminale. Przy pracy, czy przy zabawie, W każdej sytuacji prawie, Czy przy politycznej misji, czy w teatralnej komisji, Wiek dojrzały ma bez blagi Tak oczywiste przewagi, że życzę Wam, bracia mili, Byście go rychło dożyli.